Tinikila amchaini Pitra kami o joining program khlaijakha BJP ni. O joining program o thangwi manjaikha 30 Bagmani mondol ni MLA Rampada Jamatia. Tipra Motha yakarwi BJP o phaibaikha. 58 family nukhungni Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romlaikha. Tipra Motha o tongphuru kwbangma kok kaham sawi thokaijakha Tiprasani bagwi hamkrai khlaimai hwnwi salaikha amchaini tongkosong lukurok. Haikhe ba BJP bana romnairok 58 family ni nukhungni. Bureau Report, TTTV. BJP zindabad, zindabad, zindabad. BJP, BJP zindabad, zindabad, zindabad. Chini loge o tini BJP o sanai no kha bai chini kha kuphur bai lamsogo. Tini chini Bharatiya Janata Party o chini o joining program o. BJP, BJP zindabad, zindabad, zindabad. BJP, BJP zindabad, zindabad, zindabad. Vande Mataram. Bo jaga bo omo program khaijak? Omo khe no, omo Pitra kami o. Pitra kami. Joining program. Joining program. Bwswk family ni, bwswk family ni obo? 58, 58 ni. 58 family ni? Family. Bo party o joining khaikha? Bo khe ni, ama BJP. BJP. Age bo party o tongmani? Age khe no, Tipra Motha o tongmani. Oro Tipra Motha o tongmani no chwng je age tongmani to chwng boni samung humung to chwng pura silaha. Hingke borok je chwngno je samung tangmani bo ekdom no full khlaiwi chwngno samung tango. Tabuk je bul bo khe borokni samung chwngno kaham khe bujok sai kaham khe tangrwya khe borok, ulo khe borokni borok tanglai paio rok nana tiya rok wnglai paio hwnwi hakhe to borok ni se unnoti wngya. Joto bai khe pal khe sabka saath sabka bikas khe samung tang khe se unnoti ba wngwi hwnwi chwng khe uansuk laiwi, chwng oro chini Bharatiya Janata Party no khe. Tabuk je BJP o je 58 family ni join khailaimani joto, Tipra Mothani party ni mang de? Tangwi phaina nangkha BJP bo, abo kisa sadi details. Bomo hai. Ani sai okra sai thangkha. Boroni nahomung si jati no mwthangnai hwnwi uansukmani kwlai se. Ani hoi mani le chwng kwrwi gwnang jotono twi dula nang le. Hinkhe je borok primary committee ba chongjakha, hinkhe borok si, borok hinglai le ha, hinkhe jekono malai le ha, hinkhe borok si nalai twi pailaiya. Hinkhe jati no tisamani hai kaisa eta hinkhe le. Hinkhe hani bagwi oro tongwi le chwng mwthangjakmani kwlaiya. Hwnwi ono, BJP o ni thanglai man jasinai hwnwi yapri wng thani. Joto Pitra kami ni mang bole. Tei kubuni kami, kami ni to kwrwi. Bole. Nwng aige, Tipra Motha party o je tongphuru, bo post o nwng tongmani? Ang kuno post pass kwrwi. Hai member. Hai member. Ar tabuk wngkha khe? Tabuk nwng BJP bo join khai phaimani? Bo post o tong, tabuk wngkha? Tabuk bo post o kwrwi. Kuno post o kwrwi na? Nagar DC ni, chairman hisabe ang tongo. Tipra Motha o. Tipra Motha o. Je ang nukha je officially bhabe je samung tang ekdom rap ni tango. Je systematic bai se ma nukya. Mane sob somoi ni borok ni samung ta bound no mano. Mane jar jar designation ni upor se samung ya de ba. Kintu o ni designation oro compulsory tei kaisa kotor bosi bai direct khaimani khe system bai khailai hwnkhe se nwng songthon narwk mano. Nwng system kwrwi mane songthon narwk mano. Haikheno borok rok oroi poroi thangbai kha. Ang khe system bai khaimani kok khomai nai khe omo to hai bai to chini mo public rok mwthangjak ya. Kwbangma false to sakha no hakhe rwnai hakhe rwnai khe paper o chwng rok abono omo bai ang nai nai khe ani para no se ang develop khaimani hai khe ang tini oro tongwi tongma lab wngkha. Hani bagwi ang tini sabka saath sabka bikas o tang tini, BJP o no tabuk jebabe samung motamuti ang kaham nugwi tongo hwnkhe hakhe no chwng o jaga o rapri longmani bato nangkha. Karon bai khe hwnmale tabuk je jaga o borok nugo kwbangma false tabuk, neta rok phai aro omo hai khainai hai khainai sao. 4 bosor tabuk, bigoto 4 bosor tabuk jora ta kaham khe neta develop wngya. Hwnkhe o kaisa ya. Hwnkhe tei onano jaga bo hakheno nugo khe onano jaga ni borok bai bo ang kok sakhwlaio. Sobo hwnkhe ang kaham khe sai mankha je omo to hwnkhe Je phaimani phano thik thik babe, sothik babe je implement wngmani nangmani. ADC o chwng budget ni soro chwng khwnao. Kintu sothik babe mane implement wngya, nukya samungno khai. Ya, chwng ekhano ekta kichu develop khainani hinkhe no podokhep manasnai hinwi ang Bharatiya Janata Party o jogdan khainai. Tabuk bo je kubuni party bai je kwrwng tongnai ba ar jaga je yapri senai rok himwi tongnai rok tabuk tak presently bo, tabuk apni song je 58 family ni joto oro phaiwi je joining khai phaimani tabuk bo je joining khainani muchungnai rok nini kunu message tong? Tongo, tongma to, haiphano bo wngnai, bono ang puja rok paikha se. Sir, oro bwswk family mankha o nini joining program o? Voter o. Oro to 58 family ni phai join khai phai ha. Onino party bolte Tipra Motha twi kheno phai ha. Hwnkhe sudu oro kaisa ya, amo Bidhan Sabha rok sa, boroni MLA no sa bwle. Hai alka party tongo oro phai se oro kwthalaijak hwnkhe phai haphai di boroni MLA se sa Bidhan Sabha rok kok. Tak borok bo kok jagwi phai le hwnkhe borok bo kaham khe nugwi nai ni chwng bai alliance wng phaio kaham khe, thasa khe chenglai sinai khe thasa tei sibana hobo IPFT bo chwng baksa no, BJP bo baksa no, Tipra Motha baksa no, TPF bo baksa no, kaham khe bo thasa wngkha na bwle hwnkhe soba khlai khe ba Narendra Modi, abo Amit bhai Shah, JP Nadda, borok khlaina bwle Doctor Manik Saha. Hwnkhe oro phaidi hin phaile sala ha. Hai tei jotono no koyani musugo. Chwng joto baksa khe khlaini samung tanglaiyani phaibai jadi, desono unnoti khlaini, dophano unnoti khlaini. Omo ekta golden period mano, rangchak ni jora khlai tongo. Chwng dophano tisani tongo. Sikha theka lama twi theke panjai winai, rang ri khawani theke panjai winai, je sorkarni jeta mathai, bono tei mani bangwi nai, kha narwkani bangwi nai. Omo mamlai sai, ekmatro BJP no jotoni odhikar no rwo, bo joto dhormo, mot, khlainai jati, jotoni odhikar no bo guarantee rwui no rwui tongo, Modi ni guarantee. Kaje tabuk ni sujuk chwng oro jaga phaiwi nai, chini mathai no chwng ma rwgani, jotono hambai. Sir, o para ni bumung kisa sadi. Omo to Pitra kami hwnjago, orthat Pabitra Rambari, SB Nagar, South Rabindra Nagar, Panchayat ni odhinota. Hambai sir. Hambai.